Aphrangsi abangke pini media akorte mate abitung atum aphan akero pilo. Pini tarik 28 arni kangsam mate ajo lo jo, nelitum dak methang asai hem along press meet kepha nangkok mate press meet kangni nangkok alamthe abangke lapu helo. Patuve hetjong Manja police angkang, athana angkang arlo aghotona aphuthak mate haladak inut Karbipi lapen bang aso bang mate bang akhei pen kachepachor pen kosonsi labangso asai langno mate ahuni ko nangkok aphuthak si nelitum abang Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen ahan abangke, nelitum media mate pherangke aphan nangkoklo. Lasi non labangso along nelitum pudunji abangke lapu helo, kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum kipu ponji mate kapachini ponji alam abangke lapu helo. Itum pho ta pho bomlo, sitame kachirit thek abang avedet. Itum chinilo sitame klembom lapuson. Lasi tove jong tame ajo porphai baji 1 pen baji 3 an adak isi ahuni mate lason kepho dokoklo Manja thana angkang arlo sugar mill area along kedo Karbipi lapen inut bang aso kachepachor pen akesung kepho nangkok alamthe abang lapu helo. Non alom social media sitame chethangpiklo lapen awareness sitame pibomlo, sitame monit atum kachere thekthe lapen cherere, kophe ako ke monit atum cherere det, phodet aphisi chere rong ati. Halabangso phodet aphi ahut kachere abangke labang asungkrung. Lasi dak inut Biswajit Das pu Terang Guest House along kachongdat pon a Bengali amonit, alangli achor chirilo Karbipi aphan, lapen alangli somar banghini do. Bonsitame alangli achor anut kaprek a Bihari amonit pen Rajdeep Valmiki pu. Labangso Rajdeep Valmiki abangke, labangke sugar mill alongsi chongdat bomlo, lapen labangso Biswajit Das ahem asor sitame hadaksi chongdat dunbom pusi nelitum birta longpon. Si alangtum banghini ta hadak chongdat rapet lo. Biswajit Das pu ahem asor abang sitame apinan dokok, asomar dokok sitame kaprek apinso Bihari pen ako kachingkithu affair kedothu pen non lason ajo angbong sitame alangli apran kedam nangjui aphuthak ke lahelo. Je emethang akhei ason an ke kali, bang akhei aphan kedo abangke itum batai pharo mathasi itum do nangji, chepachor nangji pu alam kaike sitame itum Karbi ahijan angbong, methang akhei ahijan angbong sitame chepare ponbom, chephaleng ponbom, chepu ponbom nangkok alamthe ke lahelo. Batai isidet, batai inet pu kali, aphong aphong tame kesung pho ponbomlo, kesung kepho along sitame ilitum arjap dunbomlo. Sitame non ephrang pen kevangji abangke lason kepho phedetji aphan abangke anuttin sitame chere nangji. Hala helo. Si bang akhei pu pen lo pote itum asap pu kacheprek do. Itum kedo ketha punon, kachingki kachethan punon, kachephere chepheleng bidi sure punon ta akaprek hepik lapen the-o. Lasi lahai along abang ilitum kachere kenangsot pusi nelitum abangke kaike sitame ningje bomlo lapen non sitame ningjeji. Lasi inut itum akhei mate itum a-Karbipi sitame apran dam nangjuilo, amethang sitame kechokche dolo. Laso kechokche apor abangke kachere kavedet apot. Lasi non hetjong sitame Biswajit Das pu abang ahem asor abang abangke itum Karbipi lo, alangli abangke tove koson me koson un-e abangke amethang ahem along abangsi apran dam nangjuilo. Labangso apran dam nangjui along abangke laso Bihari mate laso Rajdeep Valmiki pu abang pen alam apot pusi nelitum abang ini ke karjulonglo, a details kelong ateng pulote. Setame alangli sitame Rajdeep Valmiki abang ta achor arup do-et aphi, akaprek arloso pen affair do. Halabangso Biswajit Das apiso tame apinan asomar dokok aphi kaprek pen affair do. Halabangke hinupik angdeng, athema lapu pu ta apinan dorep, apiso dorep aphi lahai asai kedeng, lahai asai kachoklem abangke heno. Laso kaheno angbong pen pusitame non abangke thilotlo, kithi anta alang rape kuri murder pusi ini ke public pen petame ba report netum detail abang longlo ahem atum pen sitame. Lasi rape det aphisi murder kurilo, sitame murder kuridet pen ta murder pu system ta prekpik si hadak netum pini abang chinipon. Athe suki kebi punon hala, churni sitame lahai kanghoi punon lahai ka angsong lahai son anta mane amethang ke kali, sitame apinan pen chenglok labangso Bihari Valmiki atum abangke amethang si suicide pusi kekoi, sitame amethang suicide ke kali, lake pura mane murder binong, athema lason alangsi kapethi binong apot ajoksi amethang si thana along kaname surrender damlo. Lasi non itum puji abangke, non abangke law and order ain along si dokoklo apot. Lasi a dead body pen chenglok, hala culprit pen chenglok, sitame non abangke law and order atum ain atum arideng si dokoklo. Dokoklo puvoiphit sitame laso case along ansi strong pinangji, athema itum Karbi akhei si ajati si ladak along abangke kesung kepho nangkok. Hala lo itum puji abangke lasi hala ahem asor mate asomar, lapen ke laso Bihari Rajdeep Valmiki, latum a family aphan abangke inquiry apot maikan nangji, aron ateng pen. Non ke law and order along si damjuilo apot, aron ateng pen rita lip pameka, lang pameka si, aron ateng pen ingsai ponvek nangpo, kangsai mate aron ako ladak nelitum ketokdun mate ke kadokave ta chinilo. Ladak abangke pudamlo pulote bang akhei pen Karbi akhei ke kaprek dokok pusi dak abangke Sixth Schedule aron ateng pen mate Schedule Caste pen Schedule Tribe aron ateng Act 1986, hala Atrocity Act, laso a case kami, laso ahin pen kami pabon ponlo. Lasi laso aron ateng pen pulote itum akhei aphan ke nanglang plot pensi, nangdongrok pensi, non abangke alangtum laso asai kachoklem. Lasi a Biswajit Das lapen Rajdeep Valmiki alanglitum aphan sitame sodak pen ingsai nangji, itum alongri along doset sitame itum angjir mate itum Karbipi aphan pi apotsi lason klem longloklo. Hoito ala laso ta kechok kedo tahai lo mene sitame non apor abangke alang jongsi apiso apok pulote postmortem along sitame suhi kuri re pusi nelitum aphan nangthandun. Lapen kithi along an sitame, lapen FIR anta pipe pusi hala apinan abang, apinan apok abang ta FIR mata pipe pusi nelitum aphan abang nangthandunlo. Lasi FIR sitame hala arloso ahem atum pen abangsi kipi ponthulo. Lapen postmortem along a report aphan anta suhi kakuri nangji along anta ahem hala arloso family atum si kakuri pon. Lason pulote alangli pinan kedo alangli osomar kachepachan unjai ke lake ali avedetlo. Mate alangphan akerai mate avedetlo pusi nelitum abang dak matha ponlo lapen hok pon nangkoklo. Lapen nelitum ahin pen ako puthuji abangke lahelo, bang akhei emethang pen badet abangke bang akhei aphan kedo abangke un an abangke itum chere nangji. Lapen dodedet si keme pu an. Risk che-en non ason son kesung dolo pulote itum rat thur nangkok. Mesen ke mesen, me henodak atum along abang pulote itum akesung pu abang. Mate itum ta Karbi ako atum arilo pen chenglok rong asar pen chenglok kaprek kaprek rong ra, rong rup akesar atum ta do. Halahai atum pen chingvai chingsai si dolong nangji, dolongle halaso isi a-act abang ilitum abang bisi keme. Athema awareness dam areta kechibuji atum abang chibuji. Non ta langdamlo pulote bang itum arleng atum ke kethek atum lo pulote arleng aphan ke langle. Kaita bang akhei aphan bang pensi kechipachor chiparui aphan aning hang-e. Jo lason dopik itum akhei, sitame latum ta kesung ke kaita pho. Non nang ke lasi nelitum abang pu-i abangke laso abang aware do nangji, anuttin sitame non kedo bang akhei aphan kedotang an atum tame kachere abang kenangsot. Kopi koson pen tong iphan nangpavirji none, kopi koson pen tong iphan nangpavedetji none lahai mane akam abidi langno do-o. Lasi lahai pen itum chere pameka nangji. Lasi Karbi Anglong arat sitame batai pharo nangthang methang osomar pen chenglok society, rong asi, hamphang along an sitame asap o kaprek abangke itum kamatha chelar pon nangji pusi nelitum hoi pen abangke kadokave aphan ta pachini pon. Lasi non ason son akesung kepho ke itum kevir ke itum amonit si kevir. Hala kapathilot abangke bang jail jang achok po lake thithe. Ta hala kethilot aphan abang ilitum pareng thekthe. Laso apotsi itum abang non abangke sodak pen inquiry pado nangpo. La aron ateng pen ingsai pon nangji. Lapen lahai a doctor a report pen chenglok, lahai a case adara kapabon pen chenglok, lahai abangke itum langdun nangji. Lapen hala Biswajit Das pu ahem asor aphan sitame police atum inquiry pameka pen nang itum aphanta isi aron ateng ingsai pon nangji. Lapen Rajdeep Valmiki pu aphan abangke alangtum aphan dak Karbi Anglong pen alangtum aphan pado pon longledet nangji. Athe alangli pen ajoksi, alangli ke keklem inutvet kechokche pen ajoksi alang mo aphi ta anu kaprek kaprek ta kesung thuponji. Lasi kaheno atum aphan abangke itum adim klong pe ko nangne, halasi nelitum abangke kadokave aphan ta thanlo pachinilo. Pen laso along abangke itum un an ke hamphang asong pen chenglok, so-arlo asong do-an aphan sitame nelitum pudamji, laso aphuthak abangke kithi pangtar pu ason te mane chemandetlo non abangke. Itum aphan nangkelangrok pensi nangpathi pangtar pu asonsi chemandetlo. Hoito arloso chokche do ta, do tahai lo mene. Banghini ta chokche ta do tahai lo mene. sitame non ason kesung ahut ke penang apok sitame arjapje. Karjap nang ke apai apo atum, ili Karbi akhei atum si karjap thu nang, jo lason chemandet. Lasi laso aphuthak apot abang ke nelitum non Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abang ke ning duklo, ephrang abangke abang ke Karbipi atum an abang ke kachere si keme, bang akhei aphan dode ako, chepangrire ako, bak kedotang atum an ta batai pharo matha pensi chere ponpo, lapen chere pon nangji pusi nelitum ahin pen abang ke demand lo.